MCR, Hüples Park, Lootus Jääb. Kuula ja pane kõrva taha, kui vaja. Jo. Vaata peaaegu, et terves sõel on olnud ilus ja hea. Oma põhimõtsuga kinni pidad siia mingi pea. Kuid nüüd saad järsku teada ühe karmi tõe, et sun surmang lõpev haigus näiks. Mis sa teeks? Ei tea seda ka mina, kuid ma tean, et sa kohe kindlasti ei tohiks teha. Ära mutu üksikuks, ära mine palun hulluks. Ära mutu alkoholikuks, ega süsten surnuks. Ära raiska oma elu enes haletsus peale. Ära kaota lots, mine parem sulle kuvel reale. Vaata, sa olid ja oled iga vesti inimene. Pole vahet, kas oled haige või kriminaalne. Sa arvad, et elu pole antud ju raiskmiseks sulle. Kui keegi siin solvab, esita koht kutsu talle. Ehk pole ma rääkimiseks see õige mees. Kui surm on seistu ka minu silme ees. Kui sind huvitab, mida tegin pärast seda, siis ma parandasin oma vead ja alustasin uue reaga. Usud sa, jumala või siis ka mitte. Või kuulad üksi õpise mõõde laule. Võta aeg maha või pane seda juurde, ehk leiad sa siis tee tagasi, jumal rüppe. Miks peaks ei saa sel hetkel olema ateist, kui su päästeks võib olla ainult rist. Igal ühel siin maailmas on oma mõte, kuula edasi mu jutt. On ju sula tõde, ka mina olen eksenud üksi kesem maailma. Kui ka sel hetkel ei pööranud keegi mulle selga. Üksi olles mõtlesin ainult ühest asjast, kust ruttu saada kee jaoks 300 sekundit minuti tunni. Nii loomulikult päevad iga hetkega sa endal hauda kaevad. Kui sa abe jotsi võib vastu võtta seda, siis lõpeb kõik halvasti, seda ju tead. Ühe sõnaga kindlalt sa võitlema pead, kunagi ikka võidad seda. Ometigis tead. Palun jätka elu ikka endist viisi, sest ka sinul nõudus pääsida taeva riik. Pole olemas ühtegi inimestega last, kes oleks kastik, et sinna ei saaks. Täname teid, Hopeless Park, solist MCL, kohtumis järgmises loos. Ja see lugu tuleb kiiresti. Joo!